Manipur State Livelihood Mission, MSRLM rui zayloumei bangc khou Self Help Group tuang Formation cum Livelihood Training Manipur Relief Camp khou bammei inmates kaguay khang MSRLM khatni BIPARD BIPARD rui lenglouna Gaya, Bihar State khou September 23 khou rui October 7 nganvna takei nimei mung khou dulanei 155 tangmei Gandhi Jayanti timei khou Rongmei cultural dance hei Self Help Group Noney District Block rui lamhlou kan e. Mbuna Ijeirong khou rui Khumba Chunsa rui marathon race khou third position laalou kan e. Kamung khou akhiam adiammei khou zaupou kamei nunc guay khang swan ni tiilou kan e. Mi tuang Self Help Group Formation khatni training khou hei resource person azuh rui Self Help Group lingthau kanmei lam khou khatni Self Help Group khou swnimei taanv kaguay ni dinclou kan e. State kaguay khou rui delegates azuh rui guang kazauhlou kan e. Kamung khou tei Self Help Group member akhat rui mi tuang SHG nai khou rui kaikhunc maintenance akhatni kage naimei bank loan laa lana nac nunc kaguay ta makuatmei khou pey nang khalou e twna ni sa kan e. Tat kamei September 27 khou SSC recruitment khang tat kamei ntaimei chabuan ganv thumh tei chingbam thay makna Google Map zaucna tat khou rui chengmanna Kuki area khou tatlou tina Kukimei rui ntaimei ganv thumh ta nim lana ganv khat ta patlou dat kan tuang e. Tiki Thokchom Thoithoiba khatni Oinam Thoithoi ta zaeng 5 nim kanmei tang asei louthuan khwang 5 zaeng khou rui patlou dat kan the. Chabuan ganv nei tei Kangpokpi District Police SP, Assam Rifle khatni CRPF official kazauhna Gamify khou CoTU leaders kaguay rui District Police khou sinalou kan the. Katang khou chabuan ganv nei tei Imphal khou phungc dat kan the twna sa e. Chief Minister N Biren Singh rui State Forces akhatni Central Forces kaguay ta thuanc kumei ndauh kan e. Hill Mojo TV channel khou sa kamei kiu thu student swmei zaeng rui chabuan ganv nei tei kabiu kacheimei makna hu duan khou nthuihmei khatni ningmei tapmei kaguay tei guang thukmei khatni zaupaumei nai kandi o twna CoTU leaders kaguay rui bansukna Thokchom Thoithoiba khatni Oinam Thoithoi ta kadi kan e. Mbuna chabuan ganv nei tei rui ni CoTU leaders kaguay rui kanei panty ti kibiulou makna kapui kapu khatni kaikhunhmei zauc how dat nimei khang ta neihlamei khatni thuanc kumei ndauh kan e. Know Your Roots twmei latdyn bangc khou Longmai One Modern Social khatni Cultural Youth Club rui lengmei reymei Catapult Shooting Championship pai nouri kap khiammei competition hei guang punimei October 5 nei Longmai One Football Ground khou louthuan khwang 9 kaimei ganv khou tei kei puni the. Mbuna mi tuang competition khou kazauh nimei kaguay rui registration fee dangka 700 la puni e. Online akhatni offline khou registration swlou nuh e. First khang dangka 3000, second khang dangka 1500 khatni third position lamei khang dangka 800 tii puni e twna sa e. Online payment khang mobile number 8414994366 khou Google Pay swlou nuh e twna ni sa e. Indian Meteorological Department rui tithay pat kamei theilayna Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Himalayan, West Bengal khatni Sikkim state ramkan khou tingriu ranna riu nuh e twna sa kan e. Asei louthuan khwang 5 zaeng khou ntaimei chabuan ganv nei ta Thokchom Thoithoiba khatni Oinam Thoithoi kanei ta Kangpokpi khou rui patlou dat kamei tale kariang naina Kukimei Sajiwa jail khou bammei gaanv 11 ta mpatlou kanmei tei social media khou viral tat bammei lat ntaimei chabuan nei tei patlou tina Kukimei gaanv 11 ta patlou bam tuang e twna samei tei nchumh makmei cham de twna sa kan e. Kukimei Sajiwa jail khou rui patlou kamei tei thu kaniw tuang baibaihmei case azuh khou rui patlou nuh the twmei tuang naina bam tuang di the tiki situation rui sa makpui zaeng rui pat makna bam tuang e khatni asei hei kaniw ta duang nimei security guard naipui zaeng rui patlou tuang e twna sa kan e. Exchange sw tuang rap mak ge twna ni sa kan e. Kukimei gaanv 11 ta patlou kamei khou NIA case le kariang naina nim kamei Mark T Haokip ta thu mpatloumei khou tei kazauh mak ge twna sa e. Makam Hospital akhatni Research Institute tuang Information Centre khou rui tithay pat kamei theilayna nthuan October 4 Friday timei khou General Medicine tuang OPD hei louthuan khwang 9 khou rui kahowna lan dat puni the twna sa kan e. Tat kamei tingkum asa hu thangc rui Ukhrul District bangc khou naimei Hunpung Ukhrul Town mei akhatni Hungpung ram kanei kak khou ramrey zaeng khou rui lat gay guang kan tuang e. Tingkum tamruh daw hei mi tuang lat hei luai ngam mana guang kan tuang e twna sa e. Dulanei October 2 Gandhi Jayanti timik le kariang naina THYSO rui lenglouna social service Hunphung town khou takei nimei tuang lam khou tei Hunphung Village Authority rui thing kamei khou nam kanei kak khou baanv pat kan the. Baanv pat kamei khou tei gaanv thumh thei kan the, masei gaanvsaekc rui kabiu kan the twna sa e. Mi kumhmei kabiu kacheimei mbuna padat mak khang District Administration rui curfew town lungc khou tei lou kan the, cham nganlou the.